Bonjour, 11. معكم مدام مها. Je suis à la page 30 et 31, production orale, unité 2. أنا بالصفحة 30-31 تعبير شفهي بالوحدة الثانية. كنا عم نحكي الوحدة كانت عم بتدور حول les relations familiales، العلاقات العائلية، وإن شاء الله يا رب تكون كلكم علاقاتكم العائلية جيدة مع أهاليكم إن شاء الله يا رب. أنا هوني بالباج 30. Voici des problèmes racontés par des jeunes ou des parents et des solutions proposées par un conseiller. Associer chaque problème à sa solution. ها هي مشاكل يحكيها شباب أو أهالي، يعني أهالي رح يحكوا أو شباب رح يحكوا. et des solutions، وهون البروبليم المشاكل. j'ai 4 problèmes، عندي هون 4 مشاكل et 4 solutions. مين اللي حط السوليسيون؟ proposée par un conseiller، اللي اقترح الحلول هو مستشار، طبعا مستشار اجتماعي. associer، اربط كل بروبليم، كل مشكلة à sa solution بحلها. lisons les problèmes. Karim, 16 ans. Mes parents sont toujours au travail et ils passent la plupart de la journée dehors. أهلي، كريم اللي عمره 16 سنة قال أهلي دايما في الشغل ويقضون أغلب النهار خارج المنزل. إذن كريم، ses parents sont toujours au travail et ils passent la plupart de la journée dehors. Nour, 40 ans. Mon enfant ne peut pas se passer de son téléphone. Il a tout le temps des textos à échanger, des photos à publier. J'en suis inquiète. J'en suis inquiète. طالما elle a 40 ans يعني c'est une mère. هذا ابن jeune، بينما نور est une mère، هي أم عم تقول ابني لا يمكن أن يستغني. se passer de يستغني عن، se passer de لا يستطيع أن يستغني عن هاتفه. كل الوقت عم يكتب تكستو، إن كتابة النصوص القصيرة، عايشنجي عم يتبادل نصوص على الموبايل، عم يبعث بيستقبل رسائل، يعني عم يكتب رسائل قصيرة على الموبايل. دي فوتو أبوبليو، عم يبعث صور. وأنا قلقة لذلك. j'en suis inquiète يعني je suis inquiète de ça. الآن عايدة على الحالة هي. Julia, 45 ans. Je suis toujours en conflit avec mon enfant parce qu'il laisse traîner ses vêtements. Qu'est-ce que je fais? كمان جوليا est une mère car elle dit لأنه كان بتقول عمره 45 سنة وعم بتقول أنا دايما على خلاف مع ابني parce qu'elle laisse traîner ses vêtements. مين بيعمل هيك؟ مين اللي بيترك لبسه على الأراضي دايما ما بيرتبون؟ traîner ses vêtements يعني عم يترك لبسه بدون ترتيب، بدون رفع، على التخت، بالأرض، على الكرسي. qu'est-ce que je fais؟ شو أعمل؟ بس تعرفي شو تعملي قولي لنا لنعمل نحن. ياسمينة 15 هاي jeune، شابة يعني البنت. إذا عندي 2 mères et 2 jeunes، un garçon, une fille. 15 ans. Parfois, il me semble que mes parents ne me comprennent pas et cette situation engendre de mauvaises relations entre nous. قالت ياسمينة أحيانا بيتهيألي إنه أهلي ما عم يفهموني، مشكلة، وهالوضع هاد عم يولد علاقات سيئة بيناتنا، ما عم يفهموها أهلها. maintenant les solutions بدنا نعرف كل مشكلة شو هي السوليسيون تبعتها. pose des questions à tes parents. اطرح أسئلة على أهلك pour mieux les comprendre، لحتى تفهمون منيح. Ils sont d'une autre génération que la tienne et beaucoup de choses changent avec le temps. اطرح
أسئلة على أهلك، اسألهم لحتى تفهمون. أنت مو ما عم تفهمون، اطرح أسئلة عليهم تفهمون، اسألهم. طيب إذا ما عم يفهموا عليك اسألهم ليش ما عم يفهموا عليك، حاول تفهمون. وهن دايما بيكونوا طبعا هن من جينيراسيون، هن من جيل غير جيلك، وكتير من الأشياء بتتغير مع الوقت. هلأ رأسا لازم أعرف كل بروبليم، لازم أعرف شو أنو مشكلة أنا في عندي هوني. لما عم يقول حاول تفهمون، مين اللي ما عم يفهم أهله؟ مين اللي ما عم يفهم أهله؟ ياسمينة. دايما في اليد مو هي هالمو هي مثل الضوء بتشعل، بتخليني أربط الأفكار في بعضها. لما بتقول ياسمينة إنه أنا يبدو لي أهلي ما عم يفهموني، طب سأليهم ليش ما يفهموكي. فإذا وجود فيرب كومبراندر خلاني أربط بين وبين 4. إذا أنا هون إذا بدي أحط 4 هي Maintenant, B. Le but de l'enfant est de ne pas perdre de temps à ranger pour avoir plus de temps pour jouer. Besoin de plaisir. Vous devriez lui faire comprendre qu'on a toujours des devoirs à faire. هدف الولد إنه دايماً ما يضيع وقته، ne pas perdre de temps، ما يضيع وقته arranger بترتيب الأغراض pour avoir plus de temps pour jouer، لحتى ما بده يضيع وقته بالترتيب لحتى يضل عنده وقت للعب. besoin de plaisir، في عنده حاجة للتسلية. vous devriez lui faire comprendre، وانت لازم تحاولي تفهميه qu'on a toujours des devoirs à faire، إنه دايما في عنا واجبات لازم نعمله. c'est le problème de qui، لازم تكونوا عرفتوا. ranger ترتيب، مين اللي قال ابنه ما عم يرتب؟ مين اللي قال ابنه ما عم يرتب؟ traîner ses vêtements، عم يجر لبسه على الأراضي، جوليا. donc 3 c'est B. دايما في كلمات بتقلي أنا هون أنا الحل. إذا ربطت بين كلمة traîner ses vêtements وربطت ranger ou besoin de plaisir ou plus de temps pour jouer. C'est il travaille pour répondre à tes besoins financiers, mais tu peux leur demander de consacrer le week-end pour passer ensemble un temps à la campagne par exemple. هن عم يشتغلوا لحتى يلبوا مو يجاوبوا. répondre à tes besoins يعني يلبوا احتياجاتك. هن عم يشتغلوا لحتى يلبوا احتياجاتك، بس انت بتقدر تسألهم انه تطلب منهم انه يخصصوا لك يوم العطلة لحتى تقضوا مع بعضكم وقت في الريف مثلا. مين اللي قال انه هو اهله دايما برات البيت؟ سي منين عرفنا؟ لانه il travaille pour répondre. هون اهلي دايما au travail. كيف بنلقط الكلمات اللي هي صح؟ دونك هي سي، هي سي. طبعا ضلت عندي هون الدي، بس مع ذلك رح نقراها. Il a beaucoup de temps libre. C'est pourquoi proposez-lui de s'inscrire au club sportif ou culturel pour mieux passer ce temps. عنده وقت كتير فراغ، لذلك اقترح عليه أنه يسجل بنادي رياضي أو ثقافي لحتى يقضي وقته بشكل أفضل. هون لما عم بتقول نور أنا ابني ما بيستغني عن موبايله ومقضي وقته كله باللعب على الموبايل ويرسل رسائل ويبعث صور. لذلك قالوا له لأنه عنده وقت فاضي، عنده طول الوقت، عنده وقت. وهوني il a beaucoup de temps libre.
Voilà, خلصنا l'exercice. A, on passe, إذن 1, C, 2, D, 3, B, 4, A. On passe maintenant à l'exercice B. C, D, B, A. Ok. Maintenant, page 31. Vous avez ci-dessous un petit texte sur un problème d'un jeune garçon. Lisez-le attentivement pour remplir la grille et proposer une solution adéquate. عندك تحت هون un petit texte نص قصير حول مشكلة شاب. اقرأه بانتباه ثم املأ الجدول واقترح حلا مناسبا. Adéquat يعني convenable. Le problème. Mes parents me laissent toujours seul à la maison et ils ne me permettent pas de sortir le soir avec mes copains. C'est pourquoi je me sens isolée et je n'arrive pas à faire de bonnes relations avec les autres. أهلي بيتركوني دايما لحالي في البيت وما بيسمحوا لي أخرج عند المساء مع رفقاتي. لذلك أنا حاسس حالي معزول بعيد وما عم بقدر أقيم علاقات جيدة مع الآخرين. نحط البروبلم cause, conséquence, solution. دايما في كل بروبلم كل مشكلة نعرض المشكلة نقول سببها نتيجتها حل المقترح. Le problème, c'est l'isolement. Le problème, c'est l'isolement. La cause. Quelle est la cause? La cause, voilà. Ses parents, ما بقول mes parents, لأنه قولوا عم تركوا لي, ses parents le laissent, alors عم تركوا toujours seul à la maison et ils ne lui permettent pas de sortir le soir avec ses copains. Voilà la réponse بالدليل صفحة وين الصفحة 40 صفحة 40 بدليل المعلم. Voilà la cause. Ses parents ne lui permettent pas de sortir de la maison ni de passer du temps avec ses copains. Ses parents أو نحسب نقول ses parents le laissent toujours seul à la maison et ils ne lui permettent pas de sortir le soir avec ses copains. La conséquence. Quelle est la conséquence? شو هي النتيجة؟ النتيجة il se sent toujours isolé et il n'arrive pas à faire de bonnes relations avec les autres. النتيجة إنه هو حاسس حاله دايما معزول ما عم يقدر يقيم علاقات جيدة مع الآخرين. نحسن ناخدها من هون ونحسن ناخدها من الجيد. كمان عندي هون جيد difficulté صعوبات à faire de relations avec les autres صعوبات في إيجاد في عمل علاقات مع أصدقائي. أنا بفضل ناخدها من هون لأنه أسهل علي فبقول la conséquence il se sent وهي بتصير تي هون هي تي طبعا بدها تصير il se sent isolé et il n'arrive pas à faire de bonnes relations avec les autres. هلا la solution proposée شو هو الحل المقترح شو بنقترح عليه voilà ma solution. Moi je lui propose la solution أنا بقترح عليها الحل هاد. Tu peux leur demander de consacrer le week-end pour passer le temps ensemble ou pour faire des activités. Tu peux aussi leur demander de rencontrer tes copains pour être sûr de leur comportement. الحل أنا اللي بقترحه تقدر تطلب منهم أنه يخصصوا يوم العطلة لتقضوا الوقت مع بعض أو لحتى تعملوا نشاطات. وبتقدر كمان أنك تطلب منهم يقابلوا أصدقائك لحتى يتأكدوا من سلوكهم. Voilà ma solution. Maintenant, exercice C. Vous êtes conseiller social
et votre ami est un jeune qui a un problème familial. Il vous parle de son problème et vous lui donnez des conseils. jouez le rôle. بدنا نمثل دور هلا مع حدا يكون قاعد جنبنا إنه أنت مستشار اجتماعي وصديقك هو شاب عنده مشكلة عائلية. هو حكى لك عن مشكلته وأنت رح تعطيه نصايح مثله الدور. أنا هذا j'ai joué le rôle. لعبت الدور. voilà. هذا هو دوري. Pourquoi tu es triste, cher ami? Parle. Mes parents ne me laissent pas faire ce que je veux. J'ai 16 ans et j'ai le droit d'être maître de ma vie. Et eux, ils veulent contrôler ma vie. Je suis toujours en conflit avec eux. Je suis fatiguée. Tu as raison, mais tu dois savoir que le grand souci de tes parents est de te protéger. Ils croient et ils continuent à croire qu'ils sont responsables de toi. Ils ne peuvent faire autrement, ou ils ne peuvent pas faire autrement. Toi, mon ami, tu dois leur prouver ton amour, tu dois gagner leur confiance, essaie d'être toujours à côté d'eux et tu verras que tout ira bien, que tout ira bien. لماذا أنت حزين يا صديقي؟ تكلم. أهلي لا يتركوني أفعل ما أريد. ما رح نتركك. عمري 16 سنة حسب حالك كبير. عمري 16 سنة وعندي الحق إنه أكون سيد حياتي وهن بدهم يتحكموا في حياتي. أنا دايما في خلاف معهم، في خصومة معهم، وأنا تعبت. معك حق، بس أنت كمان لازم تعرف إنه الهم الأكبر لأهلك هو حمايتك. هن مفتكرين ورح يضلوا يفتكروا إنه هن المسؤولين عنك، وهن ما بيقدروا يعملوا غير اللي عم يعملوه، ما بيقدروا يتصرفوا غير شي. أنت يا صديقي لازم تثبت لهم حبك ولازم تكسب ثقتهم. حاول تكون دايما إلى جوارهم وسترى أن كل شيء سيسير على ما يرام. حاولوا تعملوا أنتوا الدور وتلاقوا مشكلة جديدة لحلها. أكيد ملان عنا مع الأسف مشاكل في حياتنا ونظرا لعمركم الصغير، وإن شاء الله ما يكون في مشاكل. j'ai fini la page 31. كانت معكم مدام تقول لكم au revoir et à la prochaine fois. باي باي.